Baakɔbili, baakɔbili. Akawu, goonje biɛɣu, paɣa tiŋgbana ayi dali, ŋun teei bɔbiri yɛla. Mani n-nyɛ kpatindariŋga. Shɛba mi ma mi ka m mali naba ayɔbu. Di chaŋ n-sɔɣira a gbini ka a bɔri ni a viigi. A tooi nya ma ka n yiɣira, ka a biɛhi n-je. Yaha kpiŋkpama yina ka n yiɣira. Suliga pa zuɣusaa ka lihiri tiŋa. A nya ya ŋɔ nim maa? A nya bɛ ni niŋdi binshɛɣu maa? Chama, faam bidibigi maa bahi. M ma, man din wurimmi. Simmi o kirekire. N zahimla zahimli, ka a mini a taba yɛn ti nya fili. N yɛla lan labi yɛla. Yɛtɔɣ shɛli a ni tuhiri ŋɔ maa, a nyɛla ŋun yɛn pili yi. N yaba, sibilim ban damda, ban yoli yɔri bin kafiri. Wuntaŋ ni yiɣirigu, asiba daarigu. A ni yɛli ma ni n cham ti ŋma kɔb shɛli maa, ka kɔb ŋmarili m-bala, kɔb daa n-nyɛ li. Lala bia maa, o lula sheeji. Suliga mini dama n ku mali saha tin ya, dama paɣa ŋun mali gbuna zaŋla o gbuna ŋɔ diri o maŋa. Ya ka ti yaannim yu ka saɣi, ka daɣi ŋanim maa zaa n-zaŋ ti man suliga. Suliga kpuɣi baakɔbili ŋ-ŋmaligi sɔŋ baadooni. O kpuɣi baakɔbili ŋ-ŋmaligi sɔŋ baadooni. Suliga kpuɣi baakɔbili labisi sɔŋ baadooni. Simmi luti bia luti. O yɛla ka bia wum ka gbaai zɔbu asiba daarigu. Ka daa nyini m-be ya ŋɔ n-zo nambɔɣu ti nyaŋ sokam. Kai! Ban be saazuɣu ka bɛ di ma be tiŋa. Suliga, nyinyahilana. Sooŋa malila tiba ka kpakpili mali tiba, amaa bɛ yi ti yɛri tibanima, bɛ tamla kpakpili yɛla. Ti bi niŋ nimmɔhi, simli ni bɔri ni o deei yuli ya ŋɔ mi deei yuli. M ba Suliga ku be ya ŋɔ ka simli deei yuli. O tili di naba lɔri zuɣu yi bi niŋ nimmɔhi, tia maa yuli nti yɛn kpalim be ya ŋɔ kaman yuli lan kani. Yi yɛn ni yɛn chanila nyaaŋa, n yɛn doli ya mi ni nyaaŋa, ka yi mi yi zaŋla yi tooni, tooni ka n yɛn zaŋ doli ya. Kpamiya nudirigu polo, m mi ni ya m-bala. Suliga kpuɣi baakɔbili labisi sɔŋ baadooni, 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 baadooni.